cuma nggak mau kalau Lombok saya jadi kecewa hanya gara-gara itu saja. Pastikan, pasti pas. Sehatkan kulit kepala. Messi. Hewan kecil. Mentari, murahnya berani diadu. Energi optimal untuk setiap aktivitas, termasuk berpikir. Milo. Ibu tahu cara cepat segarkan suasana. Hanya ABC Squash Delight dengan satu buah jeruk Florida. Segar. ABC Squash Delight. Terima kasih, ABC. Ya, semua kecanggihannya ada di satu sikat gigi. Hebat. Hai sahabatku. Hai. Lagi nunggu taksi ya? Ya udah, sekarang kalau emang lo mau ngomong sama gue cepetan, gue gak banyak waktu. Hah? Ngomong sama lo? Idih, ngapain? Ya udah, kalau emang gak mau ngomong sama gue, silahkan pergi aja. Ya, ding. Gue ke sini ada tujuannya kok. Minta maaf sama lo, Bi. Bisa, Pak. Ah, gila. Hobi ya minta maaf. Kamu kira kapan? Iya, iya. Gue akan buktiin kok. Dan gue janji deh, gue gak akan ngelakuin hal sejahat itu sama lo. Hah, lagian kalau dipikir, ngapain juga ya gue ngisengin lo? Kayak gak ada kerjaan aja ngisengin cewek kayak lo. Kita kan bisa ngelakuin rencana kita pada saat nyokap lo ulang tahun, ya nggak? Kalau gue bisa maafin kakak gue dan memberikan dia kesempatan lagi, kenapa gue nggak bisa melakukan hal sama ke lo? Baik, Namanya. Apa? Ndak manna to Sagu-Sari. Oh. Mari to ada lawan. Ya, tolong magare. Mate. Hau. Sapole. Tidak mana? Pada ke. Nala pe tarata. Biasanya susi tak menjadi kan. Kayak petula-tula katanya. Dan peluna mana gitu. Jangan, anu, kutara. Maksud saya. Pasti pada malam. Oke. La malam ki karena ketumpangan atu. Oke. Iya mo. Tolong. Alami bayu minta male. Tonganna. Apa lah? Apa? Apa? Katong. Eh? Suka katong. Tadi apa ini? Ah, na panipangan. Dapat ku baik. Ada apa? Eh, air telon tiram be tapi. Kalau kita tumbang. Dadai dolo, Suster, dadai. Dadai dolo. Itu apa nih? Berlayola. Eh? Apa? Apa? Masalah. Mungkin dok kamu, oke. Mate mo. Nah, kami kamu, oke. Taku mela bendan. Mate lette'ku e. Mate. Uru' i dolo. Uru' i dolo. Eh. Ya, ini sih udah kuat. Ini sih udah kuat, kuat, kuat. Kasih masuk nih. Kalau aku mau kuat, yang kulung, ya, lo mau kuat itu udah lah. Oh. Oh, emo. Ya. Wero kamu kunta uma. Oh. Kusir kata. Oh, romo kila. Dai romo. Ya, lalu kamu minum kopi dia. Apa? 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 Salam koten. Oh iya. Selalu mai koten te. Tapi lu iko. Iya, oke. Wala. Eh, kalau kami kuat, ya, belum bisa itu ical. Taka songa-songai. Ah. Oh, iko tentang sama-sama. Oh. Maaf, Ri. Aduh, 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 kenapa kau? Coba kana. Kua kalu-kalu loko mekoten na. Tenang. Anda. Tawa mana ngato angke ya. Bra. Ya ke. Tang bisa mo pale lo mekoten, mi kue la male mekoten. Satu. Tani oi. Andi liban na wangka. Wangka. Tae' undadi lo mekoten tu. Tae' mekoten diala dau te. Te kumande mole. Umbala miola? Umbala miola? Gappa niuru le. Te kumande mole.